Hermosísima. Mírala, qué linda. No, ay, qué pesado. No. Pues después de que no me brinque encima. Yo no creo que me quiera brincar a mí encima. Qué bonita. Hay que sacarla porque si no. Tuki tuki Lulu, porque ahorita va a pasar las gallinas para acá. Ay, qué linda. ¿Por qué no se mueve? Está brincando.